Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Удмурт парламентын ёросъёсысь но каръёсысь калыкен быръем ёзъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешон ортчиз. Соос пӧлысь тросэз кат кылдытъян уже алигес лыктӥзы. Можга полициын ужась Денис Ходырев элькунысь калык участковой луиз. Со понна 300-лэсь трос адями МВД-лэн сайтэз пыр дурбасьтӥз. Табере со Россиын Удмуртилэсь данзэ утёз. Вавож ёросысь Заглют-Какся гуртысь школаын телевидение ужа дышетӥсьёс ас кужыменызы «Улон берган» нимо передача дасяло. Видеоадӟытонъёссы асьсэлэсь учкисьёссэс шедьтӥзы ини. Удмурт парламентын ёросъёсысь но каръёсысь калыкен быръем ёзъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешон ортчиз. Соос пӧлысь тросэз кат кылдытъян уже алигес гинэ, куарусёнэ ортчем быръёнъёс бере лыктӥзы. Соин ик та удысын уно ар ӵоже ужасьёслэн визь-кенешъёссы, ӵектон-дэмланъёссы пайдаё но дуно. Уж ӟеч но азинлыко мынэ, со бордын адямиос дэмен но огкылысь тыршо ке. Тазьы шуыны луэ кат кылдытъян сярысь но. Вераськонэз усьтыса, Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев мадиз, кыӵе ужпумъёс сыло ёросъёсысь но каръёсысь калыкен быръем ёзъёслэн кивалтӥсьёссы азьын. Соос муниципал кылдытэтэн, солэсь улон-вылонзэ радъянэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Интыысь кивалтӥсьёс калык пӧлын валэктыны кулэ Россия азьмуртлэсь кичӧлтонъёссэ но ужъёссэ. Отын кулэ кудпалагес ужаны, райсоветэз кудпала кивалтыны, кыӵе кулэяськонъёс вань туннэ нуналын республикаын и районын но. Татын потэ, конечно, и бюджетлэсь луонлыкъёссэ но, соиз но туж бадӟым инты басьтоз, мон малпасько. И, ну, юанъёс вань. Осконо, кенешонэ люкаськемъёс трос юанъёссылы валэктонъёс шедьтӥзы. Пумиськонэ лыктӥзы парламентысь ялан ужась комиссиослэн тӧрооссы, ӧнерчиос, коньдон ужпумъёсъя министр. Матысь дыре ини ёрос кенешъёс но муниципал кылдытэтъёссылэсь коньдэтъёссэс дасян борды басьтӥськозы. Ёрос кенешъёслэсь тӧрооссэс сюлмаськыто мукет ужпумъёс но. Ёросын туж трос учконо ужъёс, и ми куддыръя ушъяськыса вераськом, Пичи Пурга ёрос удмуртлыклэн шор сюлмыз-а, мар-а шуиськом бере, соин ик кыӵе ке но бадӟымгес удмуртлык сярысь ответственность милям вылэ лыктэ, и тӥ сое азинтыны мед быгатом шуыса, сыӵе ужпумъёс но эскером, пусъём, малы ке шуоно, ас понназ удмуртлык уг мыны. Кенешонын трос вераськон мынӥз Кун Кенешлэн калыкен быръем ёзъёсын валче ужан амалъёсыз сярысь. Сыӵе опыт узыр ини, азьланьын паськыталоз, талы оскон бадӟым. Юлия Александрова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт нылкышноослэн элькун ӧтчамзы конференцизы ньыль арлы огпол ортче. Матэктӥсез та толэзь пумын луоз. Конференцилэн ужаз лыктоз 27 делегаци, со 100 пала делегатъёс. Пумиськонын пуктэм ужпумъёслы йылпумъянъёс лэсьтозы. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон 23 ар талэсь азьло «Удмурт кенеш» ассоциаци улсын кылдытэмын вал. Со али быдэс движенилы пӧрмиз. Туннэ вань ёросъёсын солэн ёзэтъёсыз ужало. Ньыль ар ӵоже ужамез учконо ке, валтӥсь ӧръёсмы милям вал со удмурт кылэз покчи пиналъёс пӧлын азинтон, нылпи фестивальёс радъян, удмурт семьяосын ужан, удмурт семьяен, озьы ик анайлыкъя, анай кылъя нимысьтыз уж нуимы, озьы ик валтӥсь ӧръёсмы пӧлы пыро гурт нылкышноослы социально-психологической юрттэт сётон. Ижкарын Летушевичлэн юртэз быдэсак выльдэмын-тупатъямын луоз. Солы 60 миллион манет висъямын, шуиз туннэ элькунысь лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв журналистъёсын пумиськоназ. Ужъёс кун но нимаз адями куспын радъямын. Кык этажъем юрт Советской ульчаын сылэ, солы ог 200 ар ини. Кема дыр ӵоже корка аналтэмын вал, соин ик со куашкан калэ вуиз. Выльдон ужъёс ар пумозь йылпумъяськыны кулэ. Юртлэн нырысетӥ этажаз элькунамы туризмез азинтонъя центр интыяськоз. Али туроператоръёс пӧртэм интыосын ас понназы ужало, огазеясь интызы ӧвӧл. Нош выльдэм юртлэн кыкетӥ этажаз кибашлыослэн юртсылэн возьматон залэз луоз. Тупатъян ужъёс матысь нуналъёсы кутскозы ини. Ижкарын алкоавтоматлэсь ужзэ уретӥзы. Тазалыклы кышкытлык вайись суретъёсын вуз карись автомат 9 Января ульчаын сылӥз. Косметикаын кутӥськись лосьонэз курытсэ юыны яратӥсьёс басьтылӥзы. Та автомат 20 манетлы ӵемгес аптекаосын вузаськись лосьонэз сётэ. Отын 75 процент спиртэз. Суретэз басьтыны луонлыкез вань ваньмызлэн, пиналъёслэн но. Автомат кема ужаса ӧз вутты, полициын ужасьёс сое ӝог шараязы. Солэсь кузёзэ Ольга Бекрееваез катэз тӥяса спиртэн вузкаремез понна али утчало. Со полицилэсь пега. Удмуртиысь депутатъёс куинь пол ини спиртэз инъет карыса лэсьтэм косметикаын кутӥськись суретъёсты алкоголь чотэ пыртыны ӵектыса Кун Думае вазиськылӥзы. Но татчозь куронзы санэ басьтэмын ӧй вал. Али соос ньылетӥзэ вазиськыны малпало. Таӵе автоматъёс мукет кышкыт суретъёсты но вӧлмытыны быгатозы. Можга полициын ужась Денис Ходырев элькунысь калык участковый луиз. Шутэтскон нуналъёсы Россия вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетаз пыриськисьёс понна куара сётон йылпумъяськиз. МВД-лэн сайтэз пыр 300-лэсь трос адями Денис Ходыревлы дурбасьтӥз. Табере Можгалась полицейской «Народный участковый» вожвылъяськонын быдэс удмурт шаерлэсь данзэ утёз. Можга карысь участковый полициын сокем кема уг на ужа, вить арлэсь кӧня ке тросгес. Ӧнерзылэсь пуштроссэ, радлыксэ ӝог валаз. Но ӵемысь дышем сямъя ужаны уг кылды, шуэ Денис. Котькуд нунал пӧртэм ужез быдэстоно, могӟетъёсты сэрттоно луэ. Тужгес усто участковой ним понна вожвылъяськонлэн йылпумъянъёсыз сярысь но эшъёсыз, тодмоосыз пыр тодылэ. Тунсыкъяськыны, рейтингзэ чакланы дырыз ӧвӧл, тужгес но берло дыре. Адямиез улэ примерно 4,5 сюрс. Али временно ещё участок сётӥзы соседний. Соиз пыре юго-восточный микрорайон, пыре Вишурский микрорайон и ещё пыре Восточный посёлок. И татын ещё посёлок Кирпичный ещё вань. Ужан нунал пӧртэм ласянь радъяське. Толэзяз вить пол уй дежурствое потано, кунпуш ужъёсъя министерствоен нимысьтыз ужан радлык ке ялэмын, ӵемгес но. Секыт-а, капчи-а, полициын ужасьёс сыӵе дунъет ӧнерзылы уг сёто. Служба со служба. Алигес учыр вал, дежуркае звонить каризы детский садикысь. Куакаос, пе, адямиос вылэ налетать каро. Отчы нарядэз лэсьтыса, куакаосты пришлось улляны. Сыӵе звонокъёс но луыло. Участковойлэсь ужзэ улосчиосыз валало, тау карыса полици ёзэтэ но жингыръяло. Но кат тӥясьёстэк но служба уг ортчы. Котькудзэ тодоно, вераськыны быгатоно, йыружез алыны тыршоно. Здорово, Дима. Как дела? Да ничего. Куда пошёл? Слушай. Куда пошёл? Я на Любу хочу заявление написать. По поводу? Она клевету пускает тут по посёлку, будто я вор стал. Ӵош ужась эшъёсыз но кивалтӥсьёсыз Денис Ходырев сярысь ӟечен гинэ верало. Вылӥ дунъяло оскымон, лякыт но тыршись сямъёссэ. Котькыӵе дыре номыр шоры учкытэк Денис дыртэ соос доры юрттэт сётыны. Солэн котьку но нырысетӥ интыын ужез, семьяез но вань Денислэн, со уй но нунал дась ужаны. Со телефонъя, если эта информация вуэ дежурной частьысь, со уг учкы, уйин-а, нуназе-а потэ со семьяос доры. Калык участковой конкурслэн берпуметӥ, куинетӥ люкетэз ортчоз интернет пыр ик куара сётон амалъя. Россия вожвылъяськонын вормисьёсты кунпуш ужъёсъя министр данъялоз участковойёслэн ӧнер нуналзы азьын. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь 22 номеро лицейын Германиысь пиналъёс дышетско. Удмуртие соос школьный обмен ужӵектос улсын вуизы. Кӧня ке нунал ӵоже куноос дышетскозы, пумиськонъёсы пыриськозы, со сяна экскурсиосы ветлозы, шаермылэн историяз, улосчиослэн трос гинэ пытьыоссы кылемын. Кызьы немецъёс улӥзы Вуж Ижкарын, кинъёс со вал, пыӵал тӥрлык лэсьтӥсь кунсьӧрысь ӧнерчиос, куноослы пыр-поч мадизы экскурсиын. Нош урокъёсын Германиысь школьникъёс ӟуч кылэз дышето. 10 нунал ӵоже Люнебург карысь пиналъёс ӟуч эшъёссы пӧлын улозы. Нырысьсэ Германиысь дышетскисьёс лицее 2000-тӥ арын ветлӥзы. Соку вить адями вал, нош таяз радэ куинь поллы тросгес. Удмуртие лыктыны мылкыд карисьёс трос, соос конкурс пыр пото. Вуоно арын ини немец эшъёссы доры мынозы Ижкарысь пиналъёс. Удмуртиысь телевидениелы 60 ар. Ӵапак сомында дыр ӵоже иворъёсын но тунсыко адӟытонъёсын телепрограммаос эфире потало. Соин ӵош ик котырес лыдпуссэ пусъе «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания. Милемлы 15 ар тырме. Вуоно толэзе бадӟым юбилейёсты пусъён чотын бадӟым ужрад чакламын. чакламын бадӟым сӥё-дано кенеш ортчытыны. Со радъямын луоз 22-тӥ шуркынмон толэзе. Отчы люканы чакламын быдэс элькунысьтымы та удысын тыршисьёсты, малы ке шуоно, та удысын ӧжыт ӧвӧл компаниос, кудъёсыз тыршо, ӧжыт ӧвӧл телекомпаниосмы Ижкарын. Со сяна, ӧвӧл вунэтыны кулэ вань бадӟым каръёсмы, Можга, Сарапул, Воткинск, кудъёсаз озьы ик телеканалъёссы ужало уно аръёс ӵоже. Вавож ёросысь Зяглуд-Какся гуртысь школа телевидение али пыд вылаз султэ ай. «Дышетскисьёслэн улон берган» нимо передачазылы туэ кык ар гинэ тырмиз. Но пиналъёслэн видеоадӟитонъёссы асьсэлэсь учкисьёссэс шедьтӥзы ни. Кинъёс учко но кинъёс Зяглуд-Какся телевиденилэн эфираз потало, тодӥз Анастасия Тутаева. Аня Поздеева витетӥ классын дышетске. Бадӟым будэм бераз тодмо адями луэме потэ, шуэ. Нош азьланяз сое телевизор пыр возьматылӥзы ке, шумпотонэз эшшо но золгес пачылалоз. Лемлет малпанзэ быдэстон понна али нылаш нырысетӥ вамышъёссэ лэсьтэ ни. Ӟозлуд гуртысь школа телевидениын «Улон берган» передачаез нуэ. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, тӥледын нош ик «Улон берган» передачамы. Но со нуисез Аня Поздеева. Видеопередачаос лэсьтыны Ӟозлуд школаын кылем арын кутскизы. Нырысетӥ ужзэс «Пользователь ПК» нимо ёрос конкурслы дасязы. Передачазы школаысьтызы «Бӧляк» фольклор ансамбльзылы сӥземын вал. Конкурс азьын ми ветлӥм «Бӧляк» ансамблен мылысь-кыдысь съёмкаосы, собере йырам лыктӥз со видеороликез лэсьтыны передача выллем. Роликмы пӧрмиз. Начальной классын дышетӥсьмы Ираида Фёдоровна Поздеева, Ираида Фёдоровна шуиз: «Ойдо та уждэ азьланьтом». Озьы ик азьланьтӥзы. Табере Ираида Фёдоровна сценарий гожтыны юрттэ, Татьяна Егоровна пиналъёсты компьютерен ужаны дышетэ. «Улон берган» передачазы четвертьлы быдэ потэ. Возьмато сое школа ужрадъёсын, вотэс бамъёсы потто. Вань-а адӟемды удмурт кинэз? Таӵе юанэн вазиськом Каменно-Ключинской школаысь дышетскисьёслы. Ӧй учкылы, мон но ӧй. Ӧвӧл на учкеме. Ваньмыз зэмос телеканалын кадь. Программаез дасян бордын бадӟым команда ужа: операторъёс, сценаристъёс, тусбуез чеберъясьёс, журналистъёс но монтажёръёс. Та пӧртэм ӧнеръёсты пиналъёс ваньзэ ас вылазы эскеро. Монтажем можно больше, ну, лучше сделать видео. Можно его усовершенствовать, подправить. Если человек ошибся, можно это удалить и вставить другие слова. Ӟозлудысь школа телевиденизылы туэ кык ар тырмоз. Та дырлы пинал телевизионщикъёс одӥг передача бордын гинэ ужало. Но выль малпанъёссылы паськыт сюрес усьтэмын. Тани ӵапак таяз аре эшшо одӥг выль камера басьтыны быгатӥзы. Аппаратуралы висъям коньдон ёрос администрацилэсь кузьым. Сое сётӥзы кылем дышетскон аре быдэс Вавож ёросъя тужгес усто школа луэмзы понна. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям та ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.